Itinagan ti Ama. Napalabas. Kinasarita ni Hepe Salvador ni Mr. Wong, ket nagsaludsod daytoy may papan itinaawat na sagot. Imbagamot ni Mr. Wong nga awan na pulos ti ammuna, ket posibleng aramid dagiti tao amayat amang butbuteng ken kuana ti amin. Iti sabali a bangir, naggigiddanen a nagawid iti mansyon da Don Leon, Mayora Chona ken Monica, banag aman manulaeng a mapasamak. Kabayatan na, aramiden mutlatan ni Mr. Wong ti amin, tapno mabalis na ni Don Leon. Itagagayem, dinggen nyo tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Lumbanglakan na, Don Leon. Tanaw siya ko nagtiknay. Siguraduag sana pulos makabalas pay. Anya? Hamamunak, Maximo. Sanak sinsinan tao. No adda kayat ko alamidan. Talagay pamuspusa kaging kamay patong palko. Amok beta, boss. Nga mo, Maximo. Ada plano kalamitan. Kat si kaamok makay patong pal plano. Anya dahita, boss. Ibagam lang, tanah kasaganak amang ipatungpal. Simple lang daytoy, Maximo. Kayat ko, papetakam, mansyon, dagiti lokante. Boss, Kayam di kagtanag. Tasaan pa ita paalamit ko dayta. Tasigulado, sakmadaksan o atatakas mapasamak pamilya lokante ita. pudno dahita, boss. Awanan ti sabali nga atapan no saan asika. Iso saan pala ita pa nang ipatong palmo kasta plano, Maximo. Hakulay tayo napintas kanito. Ket no dumteng dayta. Siguladuhan. Hagbabawin to nakalo, Don Leon. Siya kunti makisarita kadakwada, may papan itinadlaw ni Sing. Ang mga noan niya agpaiso tayo dyan. Wen man, Leon, madanagan akmanan. Saan kang agdanag, siyak ti makam mo. Leon, Sakbay nga dadake sa mapasamak. Agdalan da pa itirabaw ti bangkay ko. Leon, Dahil tati ikarikan ka, Chona. Saan da kayo abas na mapagaramidan iti takas? Agdalan dang umuna itirabaw ti bangkay ko. Agyaman haktay may kaadagos dito'y simbahan. Apaman nga inawagan ka, Narding. Kunam ngamin nga danadlaw mo. Anya day, Jay? Panagkunak. Kat adada ka sa mapasamak. Anya ti kahit mo asawan? Sakbay ngay mawagakan ka. Ada grupo ti lalaki adim magas dito'y simbahan. Sabali tinadlaw ko kadakwada. Ha? Nasiputak nga da armas dagiti kakadwada ang nagbati itilugan da. Anya? Day tati agpaiso, Narding. Iso na danaganat. Ket mariknak nga dada ka sa mapasamak dito'y San Bartolome. No kasta nga rod. Naskan nga agalerto kami, Simon. Sana rumbang ang makaaramid iti may kaniwas dagiti kunam alalaki. Anya tinapasamak, Pugi. Apay akilat ang nagsubli dito sa San Bartolome dagiti puyot tayo. Sigun iti impormasyon, amo. At adaka sa plano ni Mr. Wong. Isabi nilin ko ida. Anya? Di kan sakit ang pampanunot, Pugi. Ah, Ang mumat nga adda tensyon. Numasirip ni Mr. Wong ti may papan iti kaadda itanag iti buyot tayo dito sa San Bartolome. Ang mga numakapanunot adagos iti pamuspusan tapno makabalas kanyak. naskan na sigurado tayo. Siyak ti denggam, Bogi. Bilinam itamat laang dagiti buyot tayo tapumanaw agtignay kan! Sakbay asika ti pagipapasak iti pong tuko, Pogi. Itamat lang! Anya jay ko na, Maximo? Boss, inyawag dagiti tao tayo. Ang nagsubli dito'y San Bartolome dagiti buyot ni Don Leon. Anya? Oh, delikado. Ha? Hamang ano ada plan-planuan, Don Leon. Iso pagsakanan ang boyot tayo. Matungpal, boss. Tamat lang. Awag akong ida. Rabiin,
Ngam apay arimor pay laang ni Bugi. Sa dino din ang ibaunam kan kwa na. At dadakas na napasama kiti may isa kadag iti talkag iti negosyo. Nibugi ti binilin ko amapan mga sikaso kenkwana. Kasimat, taatayo ti pamilyana. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Na disgrasya iti motorsiklo. Anya? Dahito tagpaysa. Iso binilin ko ni Bogi. Saan ko amabalin na baybayan dagiti mang tultulong kanya. Tapno rumang ay tinegosyo kyo na. Amom dayta. Ay, anya nga minayati na pasamak. Sigun iti taga-hospital ngay mawag kanya. Nakainom sa kano ang nagmotor. Daytan tirigat na no nakainom ti tao nga agmaneho. Uray anya a klase alugan. Delikado a manihwet. Nang runa no nakainom ka. I repeat, nasken nga agsipot kayo na imbag. Amangan no makalusot dagiti armado a lalaki nga agaramid iti kalukwan. Over and out. Sapay la kuma. Tamaamuan mi no napanandag iti armado nga ibagbagan ni Padre Simon. Jack itulok ang makaaramid da iti kalukwan. Awagak iti radyo ni Mentes. Barang no addakit dinaduktalan da kadag iti kakadwana. Saan mun ang panunutan no apay arimwar ni Bugi, Monica? Mas dawak lang amin yaya ising. Rabiin, ngam apay arimor pay laang ni Mang Bogi. Di mun pa kariribukan kunak lang arudan. Yaya, Ang mga no adamot ti importante nga imparamid kan kuana ni Papam. Iso akapilitan arimwar. kasta nga ta, yaya. Anya ngay ti ammom. Ngam anya ko matinapatig nga aramiden na, idinto tarabiin. Ay, day tatijak ammo. Tinasayaat. Ingkakit din ijay silid mo balasang ko. Aginanakan, tanay. Adaalamang tirabi eh. Nagpatnaga nagbantay kami, Simon. Ngam awan tinakita mi. Narding, Ngam saan kami ngagsardeng? Nasken amaamuan mi. No sa dino te ayan dagiti nadlaw mo nga armado a lalaki. Narigaten, no agaramid dakit din iti may kaniwas. Ang mga no niya ti mapasamak kadagiti agindag ditoy. day tanga rutin nakabutputang Narding. Kaasimat dagiti mairaman nga inosente. No at dati saan anasaya at mapasamak. Sana bale. Nakaalerto kami latta. Saan mi nga itulok nga dadakas ang mapasamak? Agyaman ak Narding. Sapay la ko mga rod. Tamasarakan nyo. No sa di naman ti ayan ita dagiti nakitak alalaki di kalman. Sapay la ko ma. Tamalapdan nyo no anya man ti saan anasaya at aplano na. Asino tinakaamwam iti dayta, iha? Ni mama, papa. Nadisgrasya ka no ti motor ti talkam a tao iti negosyo. Ay, wan nga rod, iha. Kaasimat. Sapay isula ka no ti agtrab-trabaho para iti pamilyana. Kasta ka di, papa? Wen, iha. Kaya't ko kumaasyak a mismo ti mapaan. Ngam, amok a delikado. Apay, papa. Ijay kabangi-bang nga ilitayan na. Kasta ka di, papa? Wen, iha. Isuan nila tan Bogi ti binilin ko. Imawag matkit din ni Bogi. Nakalasat ka no matin iti paggad ti tal kakatao. Nasaya at matngarad no kasta, papa. O sige, panawan kayo pa'y dito eh. No adda masapol mo, ayaban naklaang. Sige lang, iha. Bogi. Anyan tinapasamak. Hapay at di ka matlag suplin. Oray umawag ka lakuma. Tapno maamwak no anya tinapaspasamak. Nakalirto dagiti pulis, boss. Pacheck. Asa na makapagmarangmang dagiti buyot ni Don Leon. Saan tayo paila nakasikulado, Maximo? Anya ti kayat mo sawan, boss. Nasken makita dagiti pulis dagiti poyot Don Leon. Tapno sikulado. Ha? Ngam no saan makita dagiti pulis poyot Don Leon. Hawan silbi amin. Narigat mat na makibiyang tayo, boss.
ang mga na mapagpupudutan tayo, mat. Dayta kalod kat. Isusapay la ko magpaligi ita dagiti polis. Sapay la ko ma, alamidan da amin, tapno makita da buyot, Don Leon. Sigurado ka kadi, Padre Simon? Wen, Mayora. Iso na kaalirto ita danarding. Amo ko mandanagan ka, Mayora. Agam panagkunak, ket awan ti rumbang nga pagdanagam. Saan nga agsardeng danarding, kunak manan? Kasla narigat nga minti agtalaklatan kadagiti pulis, Padre. Anya ti kayat mo asawan, Mayora? Adon tinapasamak a krimen dito'y San Bartolome. Ngam uray maysa, awan pa'y apulos tinasulbar. Mayora? Adda pa yan dagiti pasamak iti mismo a presinto. Ngam awan pa'y apulos tinaramidan da. Iso nga agdwa-dwaak, Padre. Ulitek, narigat ti agtalag kadagiti pulis. Taama nga nukas iti sigod, kat awan manen ti maaramidan da. Apay akit kita da papamken bugi nga agsarsarita, Monica. Kayat ko ang makasarita ni Mang Bugi. Ha? Kayat ko ako mustaan ti tao ni papaan na disgrasya. Amom ka din no anya tar aramida, Monica. Anya ti kayat mo asawa niya, ya? Ay nabalasang ko. Napintasan tilin ng inyo kada papakan, mamam. Ang mga noad damanin rumso aparikot, gapo iti aramidam. Anya? Agpanunot ka Monica. Di ka agdanag, yaya. Inadal ko ti amin. Numapanagnaga kabidutak. Akidawak iti pamakawan. Ipasiguradok day takanika, yaya. Imposible nga aglibak kanyak ni Padre Simon, Leon. Imposible nga ibaga na ti kasjay, no saan mat nga agpaiso. Uray pa'y pudno day jay, Jonah. Saan arumbeng amadanagan ka? Adda proteksyon tayo. Diyak lang amin malapdan ti bagik nga agdanag. Siya kun ti mangipagbagagan ka. Awan ti rumbeng apagdanagam. Awan to ti daga sa mapasama. Ay, sapay la ko mga rod, Leon. Basta agan nagkakanayon. Nangruna ita, tarimwar ka asiksikalay. Agam sana bale, tapasukon kalaing ang kinibogi. Saanan? Kabaalak, di kagdanag. Sigurado ka? Wan, Leon. Awan ti daka sa mapasama kanyak. Kabaalak nga annadan ti bagi. Siguraduan yung nga da kayo lang iti asidag, Mendez. Madama apalpaliiwak dagiti nasiputak a lalaki. Ang mga ano dagito yan dagiti lalaki nga imbaga kanyak ti source ko. Sige, Mendez. Darasan nyo. Bye. Agsipot aklang. Tapno sa anak ang maisagmak iti kadak ditoy. Katsapay la kuma. Taisudang agpayson dagitoy. Kalaat ang nagkakaribusoda. Delikado na ito'y. Ang mga ano anyakit iti mapasamak. Ang mga ano adakit di nakadlaw kanyak. Oops! Nakita na katalagan. Nasken ang makirangitak. Bayat nga urayak na Mendez. Sa anak apaabak kadakwada! Anya di mapasamag ni Hepe Salvador iti daytagon daway. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Kayat ni Mr. Wong apabetaken ni Maximo ti mansyon dagiti rogante. Ngem kinunana saan da pailang aramidan ti kasta. Kaputa sigurado nga isuda metlaeng ti pagbalatagan ti amin. Nupay kasta, imbaga ti inchik asa narumbel nga gulimok dalatan. Iti sabali a bangir, na ibaga ni Padre Simon ken ni Hepe Salvador, ti may papan kadagiti makapaata palalaki, iso ang nagtignay dagiti pulis ket nagsawarda. Gapoy tawan sardaya pa nagsawarda Hepe, nakasarak da ito iti grupo dagiti lalaki ang makapaatap titignay da.
Itagagayem, dinggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan, ti ama. Kalaat ang nagkakaribuso da. Delikado na ito eh. Amangan no anyakit di ti mapasamak. Amangan no addakit di nakadlaw kanyak. Hups! Nakita na katalaga. Nasken amakirangit bayat nga urayit na Mendez. Sa anak apa-abak kadakwada. Ijay ti paglingadak. Itulok ang maisang makak. Oops! Dandan yakon. Ngamjak itulok. Granada! Pinuto ka dagos. Kat isublik na kadakwada. Naimbaglakit din ta na si putak na diya, Granada. Agarudo ka mo umadayo dito eh. Delikado ang lakit eh. Luag talinaunak dito eh. Mang Bugi? Si Kagayam, senyorita. Napanam idi rabi Mang Bugi. Adala man ti rabi idirimuar ka. Adalay na si Kasok, senyorita. Anyat inasikasom iti kasi nga oras ti rabi Simangbat nga minti tao at alkan ni papami ti negosyo. Napan ko sinabat, tawan ti pagdagusan na dito'y San Bartolome. Kasta ka di, Mang Bugi? Ulan, senyorita. Ayan ngayon, day atalkan ni Papa? Naghawid matlaeng, senyorita. Naghawid itayan, iti naggapuan na lugar. So nakasubliak mo din, dito'y mansyon. Delikado akon. Ang mga numaibusanak iti bala. Ngam sa anak asumuko ka dagiti kapuso. Nasken alumawan na. At dandag iti kakadwak. Patas itan tilawan. Hada na puntak. Umakarak iti pwesto. Nasken amaserek mi ti bodega nga ayanda. Parmakan mi dagito nga armado. Di mi itulok nga agiwaras da iti kinadakas dito'y San Bartolome. Oops! Sakmat na! Napuntak. Men! Parmakan tayo dagiti kabusor! Open fire! Anya jay ko na Monica. Panagkunakat saan arong bangag talagak kunak, yaya ising. Ha? Anya ti kayat mo asawahin. Awan yaya ising. Lipato munti na ibagakan ka. Day. Anya nga tati kayat asawan ni Monica. Anya man nga tanti plan-planwen na. Kamu dyanan na, boss. Natungpalan ti kayat mo mapasamak. Anya kayat mo sawan, Maximo? Madama ti ranget dagiti pulis kontra kadagiti buyot ni Don Leon. Anya? Kunak tupay kat amaragsakan ka, boss. Talaga, Maximo! Manglogin paragmalas, Don Leon. Naskan masigulado tayo ita. Agtultuloyan malas sumangpay kini Don Leon. Daytan ti bagbagakan kapugi. Anya nga ita? Nakarkaron aparikot ti sangwen tayo iti kanito nga adda ti madoktaran dagiti polis. No apay ngamin ang nagpakalaing ka anang pasubli ka dagiti buyot tayo ditoy. Pasensya ka na mo. Nagdana ka ngamin. Diyak kaya tamay ka ni Gundaway ni Mr. Wong. Nagaramid iti pagparikutan tayo. Ngam nakarkaron aparikot ti posible nga ibunga ti ranget a mapaspasamak ita. Amo. Iti kanito nga adda nakarkaro aparikot arumswa. Gapu iti mapaspasamak aranget ita. Agalwad ka kanyak bugi. Tandaanem data! Nasiglat-lat dagiti karang-rangit mi. Madlaw ana irwam da iti rangit. Saan da kayat ti patio? Saan ang may kang? Di nagkamalan! Ita, arestado ka na. Titakan! Timarayan, titakyag ko.
Nasken ang makalingadak. Ang mga no nakarkaro pa'y amay sagmakag. Padre, pimayso ti imbagam kanyak. Oh, anya ti kayat mo asawan, Mayora. Madama ti rangat iti nagbaetan dagiti pulis. Ken dagiti saan pa'y nga amam nga armado. Anya? Dahita ti agpayso, Padre. Kat posible adagiti nakita mga armado ti karangrangat dagiti pulis. Diyos ko. Sigun iti kaudyan nga impormasyon ang naawat ko. Medyo delikado kano ti sitwasyon. Gapo iti mapaspasamak arangat. Sawaran nyo ti aglawlaw. Nasken ang makasigurado tayo. Move! Naut-ut ti damgis iti takyag ko. Ngam saan nakapaapektaran iti daytoy. Kabalak daytoy. Adayo iti bagis ti sugat ko. Iso ang masigurado ka sa anak amaan ano. Chief! Ada sugat yo! Nasugatan ni Chief. Awanan nyaman na daytoy. Damgis lang iti takyag. Mas ka naman dalusan tayo ta, hepe. Mabit lang, tayo ba't naging medics? Agyaman nak! Bakong ka tayo, Asino nga ta dagitoy armado ang nakarangit ni. No kasta, awan pa'y dapat. No asino dagiti nakaragat dagiti pulis. Awan pa'y yon. Jack pa'y laam mo. Ngamin, saan pa'y laan nakasubli iti presinto da hepe itay? Amangan met no terorista dagijay. Leon, Dayta tirigat na itan. Amangan no nakastrekan dagiti terorista dito'y ili tayo. ay sapay na ko matasaan. Nakabutbutang no kasta. Unya rod. Sapay la kumangagpayso. Ta saan a terorista dagiti nakaranget da Hepe Salvador. Hanat matama ka, Maximo. Awan pa'y awag dagiti tao tayo ngagpalpaliw, boss. Marigatan ta siguro nga agala iti impormasyon. Tanaingat lakit di dagiti pulis ita. Anya nga tala, midek. Iti kasta, mamuha dagiti polis tao Don Leon dagiti nakalangit da. Boss, Jak laki di tulok ag saldeng pay da itoy. Sigurado makapanunot dagos Don Leon pamuspusan. No saan tayo pay lang agtiknay. anya ti pa ang panunutan, boss. Jak pay amo. Gamkas na kunakon. Sarak ag saldeng. Aging gasarak nakasigurado mabisto Don Leon. Ni Mr. Wong. Apay nga nga umawawag. Anya nga tati makagapo. Makamuditan. Sungbatak. Hello? Agyaman ang sinong pata mawag ko, Moika. Anya ti masapol mo kanyag. Apay nga imawag ka. Kaya't ko na maamuam. At tao amam dagiti nakalangat dagiti polis. Anya. Ato pa mabaso libat bato kanya ka, ma'am. Kaya mami dagiti mapaspasamak dito'y San Bartolome. Katiso utek. Imposible. Amok di ka mamati. Kaya dahil tagpaiso. Iso nakisila kanyak negosyo mi listaulat. Ta plano na gayang babatagan listaulat. Anya? Kasta kinatuso amam. Hello? Hello? Agpaiso nga tadagiti imbagbaga ni Mr. Wong. Nakarkarumanin amat kikawak ita. Nang ronak at napanagnagak nga agliblibak kanyak ni Papa. Sana pud no timbaga na arason. Idirimuar itirabii ni Mang Buki. Dandani ka, Narding. Anya dandani. Adayo iti bagis ito'y sugat ko. Kan may isa. Damgis lang da ito'y. Sika talaga. Kaslang ang aulang kan kati amin. Simon, Asino dagiti nakaragat yo? saan ko pa ingam mo? At dadagiti napasag. Kayat ko akitamida. Tama nga no adda mabigbig mo kadakwada. Sige, Narding. Agiddan ta na mapan ije morgue. Agure ka. Parwaranda ka na ya dito ospital. Sandak nga inadmit. Dinait na lang ti sugat ko. Iso ang makarwarak mo't lang nga dagos dito'y. Ni Monica ti umawawag, Simon.
Mabitlang atas mong batak. Ang mga no napatag tiyawag na. Apayakit kita anak latan yun. Ada ka di parikot. Pampanunutek laeng ti karadkad mo, Jonah. Da kayo kini Monica. Leon, Tsaka mono anya ti mapasamag. Nang runa, kat agkakanatan dagiti pagteng asaan tayo aninamnama. anya ti kayat mo asawan. Mawatam tumot laeng ti amin, Jonah. Ikarik tayo ta. Napatagsakit iti bagama, Monica. Talaga, Hepe. Ngamsakbay nga ibagakan ka ti amin. Kaya't kung agkari ka kanyag. Iso anasaya at matakadwam ni Padre Simon. Naira na nga da kay ospital, itay nawagam ni Narding. Padre, Monica, kunam ngagdardaras ka. Kasayatan siguro na ibagamon kada kami. No anyaman ti kayat mo nga ibaga. Mamatiak ang napatagday ta. Taing ka gumaam tinakisinarak kada kami. talaga anapatag. Ngam kayat kung agkari ka pa'y nga umuna, Hepe. Ha? Bayat ang nakasango ni Padre Simon. Agkari ka kuma. Monica, talagang sakit di napatagday ta nga ibagan. Anya namin day ta. Anya ti ibaga ni Monica kada Padre Simon ken Hepe Salvador. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.